no deké san no óile, héng hoiyaré tará faisala diyé. Hé faisala mozin kessú maincé ruza no raké. Ar deikké de héndilla hodún maincór hotá loi aró ruza raikké ze. Te ehón san tan loi aró dahá giyé de tar foddin, mani goto hailla san de híyan dahá giyé, mani maincé deikké de híyan sóiyi óiye, Jomiyotul Ulamar híyan de asé ki no, sóiyi no. Te ehón ruza no dóre de ze tará manúic asé, tarár híba ki ruza dóri diya foribó ki naki no foribó ze. Te yián loi aró kessú manúic confusion mazé asé ze. Te híyan hoikká to bóde ze. Ar báiyor sualor juab, e mosala yiánor mazé Awalan, zetará Jomiyotul Ulama buli hoór, Islami board, ítarattú beci zoruri. Fottí ek elakar mazé, fottí ek mintaka, fottí ek eriyar mazé, endilla adel manúic san saibálla buliyóre tayin gorón beci zoruri. Hás gorí Borma Torma zaga iín Aikkaf loi Rengun loiyóre beca beci bec kom. Zeéñtte motale mukhtalifa, bel uçónor, san ulónor, bel uçónor zaga zeéñtte muktalif, ek ek elakat, aga fise zeéñtte ói zagói, tóile Bormar hóde zaga yián Arkan loi, Rengum loi, Molmi loiyóre beca beci dure dure. Étolla buliyóre zetará Jomiyotul Ulamar membar ókkol asé, Islami, yani, boardor zetará membar ókkol asé, ítarattú beci zoruri, fottí ek mintakar mazé bála bála manúic ókkol di, yani, multazem, forezgar manúic, bála manúic, san dekíle report di fare fán. San saibálla buli manúic thík gorí don beci zoruri. Ín musolman dec ók, yáto kafer dec ók, honó osubida nai. Zendilla niki Bangladecor mazé hoduggún zila asé, honó ek zilar mazé, honó ek zagar mazé zodi san dekí de sabot óile, fura Bangladec tiyar uore Islami ziba board asé, íbar torfóttun elan goríbo, san dehá giyé ruza rakó en hoiyóre. Endilla Saudi Arob wagaira mazé hoduggún monatek asé. Endilla mintaka Asir asé, mintaka Shemaliya asé, Madina, masalan Jedda, yani Riyad, Dammam. Honó ek mintakar mazé san dekí de óile fura Saudi Arob bekkúlla san dekí de yián sabot óibo, ruza rakíyan beci zoruri. Emotta Bormar mazé endilla sistem no tónor dara baze elakar mazé maincé san deké, baze elakar mazé san no deké. Óra to Jomiyotul Ulama elan gorí no fare de, ítarar hañsé sóhi report no foóñse. Beci sodor bodor giyé. Etolla hádis corif hísafe Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Hádis íbar uore etemad goríyore zetará san deké, ítara zodi ruza raikké de óile honó haraj nai, kiyólla decor zoruf hísafe. Kintu sóhi torika óilde ki, Islami boardottún honó ek zagar mazé san deikké de óile fura zedún eriya asé, mintaka asé, town asé, fottí ek townor mazé ruza dóron nan zoruri ói zaibo goi. Ehón ítarattú endilla honó sistem nai, honó foddoti nai, rul nai. Hodún deikké ar hodún no deikké, open. Lehaza zetará ruza raikké, incállah ruza sóhiha. Ar zetará no raké, ítarallá honó haraj nai. Kiyólla Islami boardor torfóttun elan no goré de etebare. Zetará deikké, ítarallá zoruri ói giyé ruza rakán. Kintu e ciz yián onoráttu uggwá tanzimor zorurot, niyom kanunor zorurot. Honíkka san dekíle fura ziba Jomiyotul Ulama hoile hoó, Islami board hoile hoó, ere hóbor di, fura de asé zedún town asé, fottí ek townor mazé ruza rakíbolla elan gorí fare, endilla uggwá sistem gorón beci zoruri, ainda beci kéyal gora foribó. Kiyólla, hás gorí Arkan ziyán asé, yián Bangladecor loi asé, Bangladecor mazé te san deikké de sabit ói giyé goi, ó Arkanor mazé san dekí félaiye. Kintu hañsé hañsé dec ótolla. Óre Rengun Tengun bout dure. Lehaza ere san dehá no za, honó haraj nai. Kintu Arkan ziyán asé Rengunor tabe, Bangladecor tabe no. Ei jinissan kéyal gora foribó. Yáni Mondu, yáni Bangladecór bordaror mazé zetará asé, ítara ruza rakíbo, ruza kúlibo de Rengumor etteba hísabe. Ere ziyán rajdháni ziyán asé, ettú zendilla elan goré hísabe. Bangladecór tabe hísabe no, Bangladecór mazé san deikké ruza raikké, yían loi añárar honó dohól nái. Ei jinis yián hámica kéyal gora foribó. Acá gorí eddúr foijjonto onor sualor juab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.